Bagaimana caranya butuh? Ada yang sempat. Nyok, nyok, nyok. Apa? Ya, langsung masuk. Ya, itu. Gelas. Masih keras, Ki. Masih keras. Ini yang keras, dia tidak tahu.